Reidide ehitus algas täpselt 17 kuud tagasi, tõi kaasa suured ummikud pidevad liikluskorralduse muudatused piirkonna elanikele kindlasti ka mürarikkama elukeskkonna. Kuid see vääris täielikult lõpptulemust. Täna avatud Reidide ehitamisega rekonstrueeriti olemasolevaid ja rajati uusi teelõike, mille hulka kuuluvad ka jalg- ja kergliiklusteed, kokku pikkusega 14 kilometrit. Reidide pikkus sellest on 1,93 kilometrit. Lisaks teedele sai Tallinn juurde täiesti uue merele avatud elukeskkonna. Endine linnapea Taavi Aas meenutab ehituse algust. Aga see hetk, kui tõesti hakkas see aeg kätte tulema, kui kopp hakkab maasse minema, eks siis oli neid vaidlusi ja neid asja ikka päris palju. Ja ma mäletan, siin samas sai veel pikniku peetud Reidide nendega, kes polnud selle objektiga rahul, et see siia tuleb ja muretsesid liiva ranna pärast. Ja nüüd täna, kui siin vaadata, siis rand on alles. Ma arvan, see kohtki on alles, kus me pikniku pidasime. Nii et see ei ole mitte ainult tee, vaid see on tegelikult terve suur osa Tallinna linnaruumist. No inimestele oli vist alguses päris raske aru saada, millega täpselt on tegu ja te saite väga-väga palju kriitikat, ma mäletan. Jah, aga no tegelikult on nii, iga suure projektiga kaasneb kriitika ja küll me püüdsime seda visualiseerida, et mis siia tuleb, aga ikkagi kahtlused olid, aga ma arvan, et nüüd kõik, kes siia tulevad, tallinlased näevad, et tegelikult see linnaruum siin on palju paremaks muutunud kui Tallinna. No see puudutab teid kindlasti isiklikult, et kuidas see hetkel see tunne on siin seista? Hea meel on, et valmis sai. Ka linnapea Mihhail Kõlvart on tulemusega rahul ja usub, et linna kodanikele enam põhjust kriitiline olla ei ole. Kui inimesed tulevad siia kohale, näevad, mida tegelikult see Reiditee tähendab, et see ei ole ainult magistraal, vaid tegelikult uus linnaruum, siis ma arvan, et aruteluks ei ole enam kohta ja põhjust. Ja praegu võib-olla ei ole veel kõige parem aeg selleks, et siin jalutada, aga juba kevadel ma arvan, kindlasti väga palju inimesi Tallinnasse ja turiste leiavad siia teed. Linnapea lisas, et selle aasta kõige suurema projekti lõppemine ei anna aga aega käed rüppes istuda, sest laual on juba uued suured plaanid. Nagu me teame, Tallinna areng on pidev protsess ja me ei saagi ehitamisega lõpetada. Sest muidu tuleb üks vanak. Aga kui rääkida tõsiselt, et meil juba praegu on laua peal terve rida ehitusprojekte. Eelkõige me räägime teede ehitusprojektidest, aga mitte ainult. Aga mis on minu arvates tähtis, et ei saa ja ei tohi käsitleda selliseid projekte eraldi. Et tuleb tervikuna vaadata, kuidas kõik need teed on omavahel seotud, mis on nende võimalik mõju ja siis juba projekteerida ja ehitamisega alustada. Ja nagu ma ütlesin, et praegu meil tõepoolest käib arutelu, et mis on need järgmised projektid, mis järjekorras ja millal me saame alustada. Kas teile Reidide meeldib? Väga meeldib. Aga mis siin see on, mis on väga meeldib? No siin on keksu ilus aljastus, rattateed, käimine, siis on sõiduteed ja puud ja kõik puusad. Olete ise kohalik elanik, et hakkate siia tihti sattuma? No otseselt ei ole, ma elan kaku ajal, aga no eks ma ikka tulen jalutan. Aga tänane päev tõi teid siia selleks, et oli lihtsalt uudisimu vaadata, mis siin nüüd linnaisad ära on teinud või? Jaa, ikkagi sellepärast. Kuidas teile Reidide meeldib? Meeldib ikka. Mis teile siin konkreetselt meeldib? No kõik terve see... Et täpselt see, mis on meile lubatud, et tuleb suur osa linnaruumi juurde, kus me saame aega veeta, et see ongi nüüd tõeks osutunud. Jah. Reidide rajamisega istutati uude linnaruumi lisaks 498 puud, 57 863 põõsast ja rajati 37 747 ruutmeetrit uut murupinda. Reidide maksumuseks kujunes 43 miljonit eurot.